Pilgrim Progress ini kaisa bijab tongo abono singtini wansuk layano abo sinai khoroksa John Bunyan ni khoroksa kaitini samtangnai a bijab no Bible by related sing poito khlanya rok tamo khlai himthai sing poito khlanya thangtani o lamao thangtani kabangma kebeng mung bahai ke phai abono bo bahai ke character ni akare futi uitisa abono singtini khnalainai abo step by step part 1 part 2 khlai thanglainai singtini o ke aboni bagai kaitonang belai hambai maya pharo sing je poito khlanya ro puile to sini mathangjak mani kokno sing kamke saimana nango abon bagai ang puile ni simino mathangjak mani kokno ang bar saka ke tiniwa ang poito khlayo norok mathangjak mani kokno kahamke saiman bai ke hani sakang bujijak norok haipano tebo kahamke abono buji man kha nang biswas khlayo te abon yagulo sing kaitini kok kabang mano poloni samung salai kha haipano te kaisang hake sing serial wise je thangmani abong kha poito rakna nangmani sing pholao tornani nangmani loknani nangmani abono sing puila simi pai thagjora sing nailaikha te khnalaikha te phunukjak mani bijabo sing kisa nailaikha abo tongra sithung sing je poito khlainero kaisa jatri hai sing je biswas khlainero bothagi tongthaya sing je biswas khlainero himi ma thangnai abo kaisa jatri haise abo jatri je thangnai boni nahar mungtam tona nangmare Kristo Jisu hake Kristo Jisu no nahari himnan thangtanio lamao kabangma kebeng mung phaimani abono no চরিত্র ব্যক্তিগত আকারে যে জন বানিয়ান চরিত্র no tui phayo obno tunyo singtini wansuk lainai ang pornai Bible Hebrew bijabo thanglainai Hebrew 12 ni 1 2 ang pornai tamni ang obno tubunani musung khamale obo emon babe bujiri jak je kaitoni character no abo kaisa story haike tubi phaijak ani sobab no taugnomni ang ani kungsuk mani sobab kungsuk mani no borok ni akare tu boinai abo emon babe sohos ke bujirikha je sing poito khlainero ni bagi belai nangkugo sing biswas khlainero bagi belai khe nangkugo obo belai buji thogo aboni bagi o bijab belai khe nango protiti poito khlainero ni bagi bijab ni kokno sing khnana nango ang khok rangnai sini kok hinkhe sini yak siyagra o borok kabang marok no poito ni saki tongo tamsanai di sing tinio je Jisu himi thanglani nangmani aboni saki yaksi yagra kabangma tongo sini naharjaknai Bible hake phaidi sing joto pojano tei belai khe gsengui tongnai sumsungno khibiui klangano hiniso tamo soro sing sumsungni pojano abo belai gsengui tongjak abono khibiui boro thangnai Kristo nahari thangnani kokno sau hake phaidi sini buskango khasik na tongma jora tui khasik layano misab obongkha protiti poito khlainirok ni tongmung ongna nango ning sabo angongkha khoroksa poito khlainai poito khlainai ang omahai ব্যক্তি ang khoroksa jatri bujidi gari o kahangke bo jatri nogo phaike botai jatri ongya er mane sing thuya sak no sing jatri boro sini station ke Jisu Kristo bai malaya sak abon bagi oro sawo hake phaidi sini buskango khasik na tongma jora tui khasik layano phaidi sing Jisu no naharui tonglayano ni sao Jisu no naharui sing jodi himkhangke lamao kabangma sino borok hamia sanai phaimano jolimani phaimano kungsukmani phaipano aborno sing nori kalangi thangmannai norok naine di kabangma Christian 12 বছর 15 বছর Jisu surika haipano tabuk ba thakjarok kabangma gotona kabangma udaharon tongo abon bagai oro singnugo phaidi sing Jisu no nahari tonglayano bono sini poitoni yaphang busuk ulni tongthaini bagai je bo kruso soyo kruso thinya nino bolasima singsang jagya hake bo tabuk kaitoni asuk thayungni yagra bakhak asukjak ni sau ke sing Jisu no nahari ma himlainai bo sesini poitoni yaphang busuk ulni tongthoki bagai se bo kalbari kruso thiyu ni sau kalbari kruso thuinyani bolasima singsang jagya hani sao aboni bagai sing Kristo nahari himnani bagai belai keno nangsogo himnani phan borom manake kaitini kok sini belai khenang ambagi phadi sing tinio kaisa bijab
pilgrim progress wansakok bangka abo jatri ker goti abo himi thangmani abono jon baniya kaituni subama bisingtui bo asoritrobo bahike tubui phaikabo ang poriwi ang belai kheno ang paya sakno ang pori khabno belai kotorma bijap haifano belai khana togo belai kheno follow phanmano norok bo abono manthung ang abono share khane thangui tong tinibo inke a bijap je sinai boni bumungke John Bunyan belai ke bigra belai krui bo mairang lotas namui sanai khoroksa family belai krui te bo boni sere sairjona tongo aboni bising khoroksa mokol kana naidi bisike gorib bisike sugya haibano kaitor boni bisingti samung khlainani musung jago bo kothoma gaham pirkha hwnei piru hwnei bono aroni je sukol Christian no raja bo ojorao hingkake tamongkha bo prosar khlaimani bagai tei boni nogo suri mung panda khlaimani bagai raja bono saka ning bahaike bishop ni ba pup ni order sara bahaike nogo suri ojorao nogo poni suri manya amai jora sini Christian lai botangka pobrok ni onumoti sara bishop ni onumoti sara nogo family prayer suda khlaimia singasa inke bobo tam khlaikya kothoma gaham no pirimani bagai tei nogo surimani bagai onumoti bina surimani bagai bono jelo 11 bosor jelo tonika nadi khoroksa kaituni samtangnai bo belai krui mairang lota snamui sanai tei boni sere saijoni bisingo khoroksa mokol kana tei kaituni kothoma gaham piru hwnei bono 11 bosor jelo dakha tei bono raja omhai bo pharikha ning jodi kothoma gaham no pirmani yakar khangke ang no takri ni yakari nai hini bono pharikha haibano botam khlaika saide man bo abono yasaglia bo kothoma gaham no pirnai hini go sikha phiaba 11 bosoni poreo o je raja bono jelo danai paithago kangke norom kha je bishop rok bo norom baikha je ning nogo surimano nogo प्रार्थना khlaimano hini bono yakari rikha inke John Bunyan nije bijap abongkha pilgrim progress abo bible ni pore jotton khlai popular sing poito khlainero bisingo o je pilgrim progress je bijap ni kok saitong abongkha bible ni pore o सबचेनि poito khlainero bisingo popular ang bible ni replace khlaimani do bible no bible ni jate kun daimia haipano kaitoni borok aje bijap siman bisite kabang mano follow phanma khaga bono satham ase inke bo asaimani kisi sabo naisiwo no bo asaimani ke 1628 tei thimani ke 1688 bo theo boni asaimani thimani jangke England no bo asayo hake aje bijap sijak mani pilgrim progress abo angke 1677 tei 1684 ni bisingo a bijap no sibayo hake o jorao Christian dok ni je tongmung mothao kaitini kok kubui phiring jagya o jorao poito bai mathang jaga abono phiring jagya hake bo aborok saiman kha awan bagai bo kaitini kogo kubuyo basai tongman no nugoino bono jelo damani bo tau ganga bijabo thangsiwano angaboni background dikha je sine khoroksa John Bunyan ake pilgrim progress jatri ker goti abo sabono tui kake a bijap khoroksa borok no tui sio a borni bumungkha pilgrim bangla baike jatri bumung no jatri do khoroksa jatri abo sing poito khlainyo no phunugo sing poito khlainyo Christian lama himi thangtoni bahaike kebeng mungphai acha bo tamong khamale bini phikungo kaitoni kok bible no porimang sumsokni poja boni phikungo kotor makhe phaisok paikha do bible porimani yagulo kaitoni kok no saiman mani yagulo bo tamo saiman kha sumsok no boni aje sumsok boni bisingo bo terman kha bo sumsok khlaimano pujikha aboni yagulo sumsoni poja boni sakao kotor makha bo hilik makhe phaisok paikha hingke bo a sumsok ni yakni yoknani bagai a sumsok no tui bo saiman kha je sumsok no tui kaitor hamjagya te kaitor bisar thunai babono saiman kha kintu bahaike yoknai a sumsok ni yakni bahaike yoknai bo abono saimenya aboni bagai bo puila nogo thangi saikha nogo thangi boni family boni serong thangi saiporo boni family ni boni bihik mini khabono je puro bo a sumsok ni pojani kokno sawo borok mini laikha tamni mini laikha hamale a bihik boni serong yaro sumsok ni poja kri a je kotor ma je poja abo khaikle ja kri phikungo baba ja kri ke
अरो सिं कायसा सोलोंथाइ मानो गोबां मा बर' रावनि न' जे बिबेक कक साया जे सिं समसगक दङ सिनि समसनि पजा दङ सिं बाक्सा बाक्सा खेल करै साइमाया सिं समसगक लाइजाक आबो तामो सिनि बागै बखा खेबसापा नंया आबोनि बागै तामो माले सिं समसग ख्लाइमां थाङो आबोनि पजा सिनि फिकुङो पाइया आबोनो सिनि बिबेक गोथै सिं सिनि जे कनसाइन्स आबो गोथै सिं समसगक क्लाइजाक आबो सिं खेल करै आबोनि बागै किसु बर'नि आरो समसनि पजानो साइमाया समसनि पजानो जे व्यक्ति साइमानो बो जिसुनो नायथुकनाय जे व्यक्ति जिसुनो नायथुकनाय बन आरो माथांजाक मुंनि जें मुगंनाय आबोनि बागै बन आरो सिमिनो बो साइमानखा जे आं खरकसा समसग गोनां आबोनि बागै समसनि पजा बेलाय हिलिक आबोनि याकनि यंना लामा दाम बिहिक जनो साफ्रोम बेनिखा तामनै कारण बिहिकनि फिकुङो समसनि पजा करै समसग गोनां गया को गया समसग दङ हाइपानो किसु बरक समसनो तुई हेलें सासां जागो समसनि पजानो तुई बुजिया आं साइमानो समसनि पजा दामो जेफ्रो आं जिसुओ गाहामके आं साइमानखा जे समसग तामो जिसुओ आं पयतो जेफ्रो तिरुक खेदागो आं समसनो तुई आं बेलायके हिलिक जागो कारण आं जे कुनो बरक बायबो ताक बो बायबो कुनो जागायाव आं कक गोबां बा लाइमानि कक साइसिरि जाखा बा कक ताताल साइसिरि जाखा आं नगो थाङै आबोनि पजा हिलिक जागमान आं साइमान आं जेफ्रो पजा हिलिक जागो आफ्रो आं आंनि जिसुनो आं मानायथगो जिसु सिमिसे सिनि समसनि पजानो हेलें लिरनाय आबोन बागै गोबां मानु ख्रिस्टान फायनाय फैया समसनि पजानो जे साइमानिया बरक जिसुनोबो नायथगलाक जिसुनोबो हामजागलाक हिंके बो तामं खामाले बिहिक संग सांके बो मिनिख्या बो बुखाबाय हायनो हाय खायसे खेतो थाङै बाइबेल परि दंफ्रो बाहायके समसनि याकनि यकनाय बाहायके पजा हेलें सिनाय हिंप्रो न खरकसा एभेंजेलिस्ट बुमुंनो एभेंजेलिस्ट बेलाय केरेक्टार नायथमाके सिनो बुजिनान बागै नाबो सिजाखाना आं बिश्वास खालायो हाके एभेंजेलिस्ट बो प्रसार खाय थाङै दङ हाके थांमानि जराव न बो बनो नगै सिंखा जे समसक आनि जे फिकुङो पजा कतरमा समसनि पजा आं बाहायके आरो याकनि यकसिनाय बनो सिंखा आप्रो केनो एभेंजेलिस्ट हाका निं जिसुरो पयतो खायदि दैनि जत समसक बनि थानि गसिदि ते आबो कक जत साबाय पाइमानि यागलो कायसा बिजाब स्क्रल मथरजाक सिं मलदक मथर माहायके कायसा बिजाब आबोनो हादेवैनाय निं कायसा लामा फुनुगिरिओ लामानिबो मुंखा दुगार केसेप कामके खादि बुजि खांके सिं बेलायके फलाव हामरि माननाय थांदि कायसा लामा ननो फुनुगिरिखा आबंखा दुगार केसेप लामाव थांखांके निं समसक बाहायके खमा माननाय निं साइमाननाय हिनिखा केनो बो स्क्रल जे बिजाब कायसा मथरजाक नावै बो खासि काहानि सो खासि कांके नो बिहि ते बनि सेरै रो फाइ सिरि खगै याकमो सतनि तो फाइका ता थांसिरि बेलाय कक खितार जा कक सियोबो आकारेंगिते कक साइतङ बिहिक रो चेर रो खाबो संसार फुनुगो दो काइतनि सामुङो बिहिक बासा याकारि थानो को गया दो गामके बुजिदि हाके ता मं खामबो जेफ्रो दुगार केसेबो थांनानि बाय खासि काफ्रो केनो बिहिक ते बनि सेर फाइ सतन पाइके हे निंमा थांगला सिनो खिबि बयां थांना हिनि अबंखा संसार सिंनो जिसु थांतानियाव गोबां मा बरक बबाहायके फाइनाय इमोशनाली दे जेकुनु आकारे आबो रां बायदे जेकुनु आकारे बननो सतनै लांना नायनाय ता थांदि हिनि बबा आमाकिन फाइजा ता थांदि हिनि बता मखलायका हामाले खुनजो मुथुइ बत खासिक लांखानि साव आबोनि माने न संसारो गोबां मा सिंनो जिसु ता थांदि हिननाय बेबो मुं फाइनाय बेलग मुं फाइनाय गोबां मा बरक फाइनाय आबो बबाहाय फाइनो आबो संसारनो फुनुगो आजे बिहिक दे बसारक के बक जेफ्रु खासिक थांका बो दुगार केसे फासिङो खासिक थाङा केनो ते खरनि बरक बनो किपलि तांमान बागै फाइकिया आबं खाके खरक सांके obstinate aboni orthong kake ani musung tiyang boni bumung no ani musung tiyang ta khorok sang kake compromise abrang sawai sanang lakha khorok nui borok tam khlaikya pilgrim no jatri no sotnoi tangman bagi borok khasik laikya sabo abo khorok nui khorok sang kake obstinate mane ani musung tiyang jehepan khaino ani musung tiyang jehena pon thanga no ang jeno ningan ning sanai sabo boni bumung na bahai ta khorok sake compromise mane bo jeno phano বিশ্বাস khlayo compromise ngi boni bumung no compromise jeno phano poito khlayo ibo thik bobo thik bebang no thik jisuno poito khlayo sangsa no poito khlayo bebang no poito khlayo bebang no thik
acha hake obstinate aje ani musung tiyang bo tamo khlai ke male pilgrim no bo sotop suka himdi ani musung tiyang buji khanable aro kabang ma phaike ani sakni musung tui yang je khlaina musung yang khlai mano ang je musung tui man ang je sana musung tui sakni man ani life ani musung tui yang ang je thana musung thangai mano obo sini langmo kebeng mung phai mano ani musung tui yang ani langma ani chang je phan phai nang je phan sawano ano sana hinne sabo pastor sabo abo je pro phai no singapore a jisho thang thang iwo kabama kebeng mung phai ne obong khabai bo sotop suka ani musung tui yang kintu pilgrim bo saka ang thanglia apro keno bo sarai kalang thanguni so a pilgrim no ani musung tuyang bo je pro sotop suka manlia bo apro ke sawang no te nargi manlia haipono bo sarai kalang thango tabuk te khorok sam kha compromise bo tongkho tasingo compromise sobab tamo bo bebang non poito khlayo bebang non bo biswas khlayo age bo tamo khlaikya a pilgrims no sotopte a pilgrims a je somsokni pojani kokno saka বিশেষ খাইবাই খেব do a je compromise bo pilgrim ni kokno bo poito sai paikha poito sate himlaikha himte tamong khamale a pilgrims no bo sawo a jatri no bo sawning tamsi tep him a hai doi himime de hini hibro no a pilgrims bono saw nini phikungole somsoni poja gri ani phikungole somsoni poja tongo aboni bagi yang doi manya ang khasigi maya bo abai ke saka hake thangte tamong khamana haprek malai ang se jorati thawano hapreko borok je pro klai thango apur kino bo kutuk nani jengkha a je compromise kutuk khabo nini logi phayang hudang kha ang nini aji suno biswas klayang hudang kha hudang ji phajak sio ang kipili thangmani jaw khani kabang makuno moite bo haprek ni okhrinai bo nogo kipili thangkha buji khanla compromise tamo jisuno biswas klayo sungsano poito klayo belok mung phaipro kake bo jisuno poito khlai yakari thangnai jat a habre gongkha abo khatungya ni habre ni saw khatungya jorao jisuno na hare hinan thangtani kabangma kebeng mung phaine kabangma belok mung phaine a compromise tam khlaikya belok mung phaikya keno tamni sanai somosa phaikya keno bo tam khlaikya a pilgrim to kutuk thukabo nini logi phai hudang khang ang a obstinate ni kok kharawi thangmani jakamo ni kok kabama sai kuno moita haprek na okhri bo thanglang tani so tinio osukjora nongthun ang bible o thangpiwano sing aro thangpinai hebrew baroni ek tini sengdroba hake singoro osukjora nailenya je a pilgrims no kebeng nai kabang manu phaikya haipano bo tam khlaikya abron norui kabangma kebeng mung ba kutuk mung phano phaikya sungsani kabangma phano bo khunjo no kaiyawi bo himkha himte tamong kha male sini sakni ni do aje চরিত্র bepak ang bayang se e alada ke buya aje compromise abo ang no ekoni compromise kaisa jaga ang nukha gorjiwo ang kaisa jaga perengan thangmani christiano botam mosa male mai ki mai ni saw ani babu thui thangmani bagai ang boro hindu rok ni hai je khanai rok silbai ba doron kanbai bebak paiman purang taisa hanya gi ja thangbe ka ni saw compromise obono hin compromise mane bebang paino bo ayango takjak matai bo choli phainai bo slapchani bagai boi mai hini pan sanai ang takjak matanyo khulum pano jisuno bokha mui amai borok malai khang kubaise bo takjak matanyo khulumo haiban bokha bisung ke jisuno muito khlaini saw ake bo mai ke khub confident ang jisuno no khulumo anga takjak matanyo khulumi abaita buino ke takjak matanyo khulumi phaiman phunugo haibano bo compromise obono hin compromise sing jisuo a poito phaitani kabangma jaga compromise khlai payo sing rang poisa no tuyong thung borok no kirimani bani pagi phanong thung even siklarok no ang kabangma jaga compromise khlai mani nugo future life no tuibo kabangma compromise khlai man nugo life partner no tuibo kabangma compromise khlai man nugo ang kabangma buri chalano nokha khoroksa buri ni ang kok no saw sakri man kha khoroksa sala tam khlainai sakri ga hamman kha jisuno yakari phano thangsiri ni thangmani nugo tabo biriman nangjak bang nugo abai kaisa compromise tei salano bang nukha je a burui hai duniya te kuri khena bai wan sukhana bo ake a buri bo saka ningano nanai ke jisuno yakardi ake jisuno yakari burinyo najaga mahai porok butong aba ongkha compromise ake motharogo kisu kok bangman bai bo compromise khlai pai te ang girja thanglia ang jisuno surilia aba abongkha compromise compromise sini langmau jate ta phaitung
ख्रिस्ट बाय कुनु दिनाव कम्प्रमाइज दाख्लायदाव जे सोकपा नंथुं हायसे काइतर बाय सिनि सुरिमा बाय सिनि पयतो बाय कम्प्रमाइज दाख्लायदि कुन दिनाव बंधुत्व संसारनि आ ताकजाक माथाय बे कुन दिनाव बंधुत्व करि कम्प्रमाइज या बुइजाफानो हिंतुं हामियाफानो हिंतुं हायसे कम्प्रमाइज खालायना ता थांदि कुनु दिनाव आबुनो सांसाना नायो ते आ साकनि मुसुंतै सिनि साकनि मुसुंतै फायनाय गोबां माजाराव आंबो फायोता आंबो बयहाय तंथना मुसुङो बयहाय साना मुसुङो कताल जिनिस नोङो दानिया मुसुङो मुसुङियारिबा सिं मुसुङै फायो आं एमन जागाव आंबो आबाहाय जागानि सफाय मानि आ सामुं हामियान निमु हामियाव बां दं मानि हायपानो जिसु फाय आ साकनि मुसुं मा किसु किसु जिनिस मा बुथारो तामनि हिनबा काइतरो सिं थांना लांगानो बसे सिनि नांकुं मानिबा आउन बागै अबसे नांकुं मानि सिं बेबांनो पिलग्रिम साइसे सिं जतनो जात्रि जिसुनो नाहारि हिमलायो आ जिसुनो नाहारि हिमतानि सुजाया केबें मुं गोबां मा फायनाय आउन बागै बेला इन्टारेस्टिं से अब आ पिलग्रिम्स ब थांते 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 खरकसा पयतो फायनाय मालायबो आ ख्रिस्टान आ बुमुं ख्रिस्टान खरकसा ब आसि बरक कांमा बन लगे थाङो किन्तु लगे मायाबो पाइथके खरकसा ख्रिस्टान मालायो हायपाना ख्रिस्टान बुथार जागै थाङो बेलाय नायथगतना आबुनरक नेक्स्ट टाइम सिंगाबो खोनालायनाय एके आबो नंथुं तिनिबो फादि आ सिं अ बाइबेल बास परि आं माथाकसेनाय दुइनिसिम परि फिनो फायदि सिं जिसुनो नाहारै दंलायानो bono sini poituni ya phang busuk ulni tongthongni bagi se bokruso soyo ni saw sini ulni tongthok tamo abong kha sukna haw molbrum brum tongni ni bagi dogar kesepti ma thangnai dogar kesep tamni bagi ba dogar kesebo thangka ke sini a sakni musung tirawno khibi ma thangse nai je a compromise no khibi ma thangse ni abono dogar kesep a dogar kesep ti thangka keno abo beba sini aroni a tongmung ha sakni musung ma kabang ma abo khibi ma thangse nai abon bagai to dogar kotor tinge kabang ma boro thang ni saw dogar kesep tinge kisu borok ni saw abota ke oro singnugo sini urni tongthoni bagai se bo kruso soyo kruso thimani bo lasima singsong je sini probu se kruso thimani bagai lasima singsong je hangkang ke ningang tini suo boni samuni bagai boni sakina bagai yang tam lasima singsong je naima hake botabu kaituni asuk thayungni yagra bakhak asuk jak aboni mane kaitor phornoi je ahaya abo sanai make kaitorni a phan no phunugo samung paijak no phunugo bo yagra yago bolteno samung paijak a sorbo pita sorbo shokti mani kokno phunugo bo manjak langmano wan sugui naidi sumsok gnang borok bai bo busukse naisla jakha abo baino norok kha bai ta yakar dini nadi jisu sini probu se kuruso thejani sakang kabangma lasi phunu jakhana a kalbari kuruso a golgotha hatayo bo thangpuro kabangma lasi phunu jakha bujakha buibai hinjaka khukti muhujakha hamjak mani bagai yakar je thangkaba ang thili a kalbari kusoni bo ama je wan sugui thangkaba thangye kintu sing compromise khlai payo ang kabangma borno khaise kabangma borok bai ang malaikya puila pur bisik se homda dom kaituni samutana ni khajaja kaituni samutana bai khasik jaro kabangma borno kintu kisu kisu borok bai hinjaka ken kha bai asukjak tei thanglia ki thanglian thanglia ang asi khasika anus tabuke tolawo tonikha anuki asuk lia se aro abahai borok bai ang malaikya asukjak hon bai phari Christian life is a life of journey omno kaham ki bujiri pathagai tongnai jat sini opoitoya sini poitongkha abo goti nanai jat thangnai jat bathagya jat a lama o kabang ma borok phainai sobaya borok phainai sobanai borok phanai hinnai phainai hinya phainai kot rokomni borok phainai ani saksai sungni bu phainai kabangma kebeng mung phainai abono joyongi thangna nangnai abon processing a dogar keseti habai thangna amon bagi phadi tini osungong thun pilgrim progress lama kabangma borok phaipano bo golgotha hatayo thango golgotha hatayo thanga ken boni a je phikungni poja abo sokrai klai wa sin hakoro klai thango gero gine mora thaika ei apro se boni asol je christian life halangma singo sini langma bo bahaino sing je tokhone a sumsoni poja no sing khibi ma ya sak sin asol christian prokriti sing je jisu himna phan manlak an bagai sumsok khlaijago sing borok kahamya to keo borok kahamyang buta angbo sumsoko klai thango angbo buino joli jagui mano angbo buino kokta tal sajagui mano haipano aro tongewi messenger gewi a sumsok pojano jisu na ro riwi himi thangma nongkha abono sini sobchini tamni sanai keplayong jak christian langma abose phari asingong thun kaito hamari khlaitum nang प्रार्थना khlainai